Мэҥэдьэксин нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун аҕа күрэҕэ түмүктэннэ. Барыта тоҕус хамаанда кэлэн кыттан бардылар. Бастакы миэстэни Дьаҥхаадыттан, Төхтүртэн Поповтар семьялара ылла. Иккис миэстэҕэ Карамзиннар таҕыстылар Бөкөттөн, Догдоҥо нэһилиэгиттэн уонна үһүс миэстэҕэ таҕыстылар бу олохтоохтор Петровтар. Күрэхтэһииттэн туохтаан мөккүөрэ уонна туохта туга суох түргэн баатык баран бүттэ. Бу бастаабыт икки хамаандалар 5-6 сэттэ чыһылаларга 24 төгүлүн ыытыллар республиканскай аҕа күрэҕэр Мэҥэ Хаҥалас иһин көмүскиэхтэрэ. Ону сертификат туттулар икки хамаанда иккиэн. Онон мантан бэлэмнэниэхтэрэ. Онон махтаныахпын баҕарабын бу Мэлдьэс нэһилиэгин администрациятыгар үчүгэй баатык тэрийэн ыыттылар. Мастарын оттон хүддэ үлэлээх баайытыгы бардын кайан хотон үчүгэй баатык Тэбис-тэҥҥэ таххан түргэнник, суһаллык уонна биирдэ мөккөрү оһох күрэхтэһиини түмүктээтибит. Уонна кэлэр өттүгэр бу Мэҥэ Хаҥаласка ити аҕа күрэҕэ буола туруоҕа. Уопсай политиката буоллаҕына туохтуунуттан бу аҕа уонна уол оруолларын общество үрдэтии диэн сыаллаах соруктаах ыытыллар. Бэҕэһээ биһи буоллаҕына улуус комиссиятыгар мунньаххаттан холобур куораттарбыт Министерство социального труда саха сылдьыбыттара социального развития олор тахханнар холобур бу күрэхпит Россияҕа соҕотох күрэх диэннэр этэн барбыттара уонна Дальнай Востокка баар тахсыахпыт диэн Россиялар өттө сэҥээрдилэр диэннэр үөһээ салалта сэҥээрдэ диэннэр бу үрдээх үчүгэй проект эбит ону сайыннарыахха диэн этии киллэрдилэр диэннэр биһигини үөрдэн барбыттара. Такалар өттүгэр биһи Мэҥэ Хаҥаластар куйуур буоллун, муҥха буоллун, от охсуута буоллун, хим миэрэтэ күрэхтэһиилэрбитин ыыта туруохпут, байанай күрэхтэһиитэ буоллун, барытын ыыта туруохпут. 5-6 чыһыыларга бу Хатаска байанай күрэхтэһиитигэр барыахпыт. Уонна бэйэбитигэр байанай күрэхтэһиитин бу 30 чыһыылааҕы эмиэ Мэҥэ Хаҥалас кэннин ыытыахпыт. Ити курдук үлэбит-хамнаспыт бара турар. Төрүт дьарык федерациятын бу улуус баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов салайар. Кини салалтатынан биһиги үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онон бу төрүт дьарык федерацията сыала-соруга диэн төрүт дьарыгы пропагандалааһын, сайыннарыы, онон биллэн туран оскуола оҕолорун биһиги бу төрүт дьарыкка сыһыарыы диэн буолар. Сытыгы барыгытыгар этэҥҥэ буолууну баҕарабын, доруобай буолун.